Phaidi hinkhe chwng tei dwklaiyawi tei waisa hai chini bwskango nungwi nalainai Priya Jamatia chini bwskango. Let's welcome Priya Jamatia on the stage, please. Priya, are you nervous? Kisa kisa. Mane, asto bang ya. Nervous boro tong? Bwkha bisingo. Bwkha bisingo da, oro ro kwrwi na. Okay, nervous wngnani kok kwrwi. Chini audience rokno nai tongo. Belai khe nini rwchapmungno khnathokjago borok. Saimiya, tini bahai khe rwchapno. Phaidi. Chwng bini rwchapmungno khnanani swkang chikonsa video clip bini chwng nai naileni. Ya, ani para hinkhe Toirupa Killa. Ang tabuk porwi tongo Udaipuro Netaji College o fifth semester o porwi tongo. Hinkhe ani nogo ama tongo, baba tongo, dara tongo, bachwi tongo. Ani aim in life hinkhe police khaina muchungo, hinkhe ani hobbies hinkhe singer, ani bagwi ang Tipra Idol o ang participate rok khaio, hinkhe tak jora kaham kwrwng kheno jora sok phaikha, semi final jora sok phaikha, hinkhe ang winner wngna muchungo, tabuk like bai ma'am Srobit rok hai kheno ang winner wngna muchungo. So, presenting to you Priya Jamatia on the stage. Jora tongthogwi phai khapang sirangwi. O hapang mwchangwi toni phakhora sikni jora ani o sakpha hapang mwchangwi toni phakhora sikni jora ani o sakpha. Jora tongthogwi phaio khapang sirangwi, langma kiyok sai phaio khapang sirangwi. Mukumu gwdaljak khathaio, lungtang kumung jago. Mukumu gwdaljak khathaio, maitang kumung jago. Mwsai rangchakni yabai mario, mwsai rangchakni yabai mario, jadu mokol jadu, maitang kumung jadu, hapung mwchangwi toni phakhora, sikni jora, ani o sakpha. Hapung mwchangwi toni phakhora, sikni jora, ani o sakpha. Jora tongthogwi phaio khapang sirangwi, langma kiyok sai phaio khapang sirangwi, jora tongthogwi phaio khapang sirangwi. Belai khe khwnathothok khe chwngno rwchabwi khwna rwkha bukhuk Priya Jamatia. Phaidi hinkhe chini judges rokni bwkhak tei khe chwng thaisa thaini khwnalaino bahai ma tongkha chini sir ni yang tei khe chwng chenglaisinai. Priya, bini bwkhang nai belai kharususu khe tongo. Jotoni clever bo. Audition naphuru bo kwdwk kwchano kwdwk kwchaya, bo bai ekdom soman mark nai tei soi sat jon tongo. Ekdom same level. Jotoni mwkhang check khai naikha, tokhono khorang teisa repeat review check khai naikha, Rakesh tongo aphuru. 10 jonni bising, sat jonni bising same mark mon bising bono omo nasina hinwi naman se. Bwskang bo same, kwlaitwi kwlaitwi. Same condition. Tabuk bo kintu nwng jotono baji marai thangkha. Good. Hambai. Sir Satyaranjan. Au, chini Sorot je samani, ang bo bo bai ekmot no. Tamkhe tekisa khorang no nwng khilkhe taisa khwnatoknai. Taisa khili rwchapnani no chaitok di. Hambai. Sir Hemanto. Hambai. Khwnathok kha, nini rwchapmung khlai khwnathok kha. Hambai sir. Haiphano nwng mai chai de phai kha tini? Chawi phai. Teisa takra tong di, teisa pha khe rwchap di. Do. Teisa pha khe rwchap di, nini khorang teibo saka kanai. Madam Chorubala. Priya, nwng jotoni Priya no, jotono hamjago, nini mwkhang nukhaino jotono tam hwnai maya wngwi thango. Nini hamingo no nwng bwkha chai sibio buini. O puila Rangini tisa phuru no aswk khe khwnatogo kwtwi. Phiya je dada samani juice tai kisa phan rwi khorang, tai kisa warwi kokthai rok teibo swrai swrai khe throw khai di. Presentation o tai kisa swlai di. Hwnkhe nwng kwbangma kuchugo kai mannai. Hambai. Hambai, ma'am. Sir Kwplai. Tamjani sao no ang ba. Nini galarao no nwng rwchapmung tangsa je try khlaimani abo nwng belai kuchugo khe sokya, sokya khe nwng abono sogrwi khorang hui je sogrwmani professional singer rok stage o rwchapphuru jeta khaimani abo nini thani tongo. Do. Kuchuk rwchapphuru nijini khorang cover khlaiya khe bono bahai khe cover khlai tlang thanai. Bo nini bisingo tongo. Hinkhe omo nwng rwchapmung kaham no rwchapkha. Sir, bahai khe bo abo nahar abo soktwi soktwi khe sok. Soktwi soktwi ni bai talang thang ta, kisa microphone abo kisa kwchalo khe rwi. Abo hai khe talang thango ta. Mane sok maya kuchuk, kuchugo jephru rwchap aphro. Kaham rwchapkha. Hambai sir. Sir Arun, please. Gumoti district, Gumoti district ni chwng norokno. Sir, bo bini parani se phaio. Bini parani se. Obo to zonal wise wngko wngwi phaimani. A jaga je rwchapnai rok jotono kaham no rwchabo. Kwbang mane onno je zonal jeta bakjak tongmani. Nai naikha khe a jaga kwbangma rwchapnai rok kaham kaham tongo. Abo sir Kwplai song tongma bagwi de wngkha sido a jaga. A nobar nangma bagwi de. Hwnkhe borokno Ayangni nobar nangkha ta na? Chwng borokno sawi, sai tubunani tak thaching wngko ani ang phayung Sorot saka. Chwng bono, borokno sai tubunani belaino tukkha. Sabono khibinai, sabono khibiya. Hwnkhe tabuk aswk jora phai borok obo hai perform khai tongmani belaino hambai. Hwnkhe Priya, tini nini khorang kwtwi hai khe se khna sio. Tobe kok kisa thaisa, thaisa thainwi norokno suggest khaina muchungma khe hai se, rwchapphuru pronunciation rok ekdom clear khai di, jate ayango je khwnai tongnai rok nongni je rwchapmung kokthai tamo sana nai, abono khwnanani. Khorang khe kwtwi, pronunciation teisa kaham ma khainai. Next tei kaisa rwchapmungo teisa kaham khai di. Belai no khwnatok kha. Hambai. Hambai sir. Belai khe hambai, chini judges rokno belai khe khwnatok khwnatok khe bono comments rwlaikha. Tai Bukhuk Priya, nono belai khe hambai, chwngno.